Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ba? Diyan pare. 5, 6 pare, 6. Tatlo. 1, 2, 3. Labanan. Adi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Banlawan. Yun lang yun. Yan lang. 4. Yari ka na pag-anim. Ayan na. 4. 1, 2, 3, 4. Ay, kalapit na. Patay ka na. Talo ka na. Talo ka na. Malaki yan. Yari. 4, 3. 4. 1, 3, 4. Oo. Okay. Talo. Kwenta. Lupitong pa na rin mamaya. Okay, panahon na. Panalo eh. Uy, 3. 1, 3. Padalingan lang yan. 5. Oo, yun. 2, 3, 4, 5. Oo. Balik kaya. Balik tayo. Yun, pwede. Mamaya, magabang ka na. 6. Saan yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mamaya bala ito pag sa live. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang. 4. Balikan yan eh. 3. 1, 2, 3. Ito. Oy, anim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang ino, ilan na lang yan. 3 rounds na lang yan. Higher please. 2. 1, 2. Sakto yan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 4. 2, 3, 4. Ay, isa na lang. 6 mo, 6. Ay! Talo ka na dyan, boy. Baka malasin pa. 1, 1. Ay! 5. Talo. Go. Pera ka ba? Anong pera eh? Wala to pera to, boy. O sa isli to, magkano rin to? Wala yun. Ano yung pera niya to, Milo? Tataya ko na yan. Fifty, Ano to? 10 to eh. 10 yan? Kwenta. 50. 50, oo. Okay. Oo na. Kaya ko. Oh, 2. Hindi pre. Ganito, focus na ako dito. Ayan. Ay. Mali 50 na to. Ay, sige, Baka ito buena si. Okay. 4. 1, 2, 3, 4. Lagyan nga natin. 6. Oh, 6. 1, 2, 3, 4, Swerte na. 5, 6. Ilan na lang. Kailangan mahirap na kayo. 2. Ba? Wala, mahaba pa yan. Talo na naman ako. 6. Di. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halo kayo, boy. Di para mawilo na nalo. Balato ko na lang to. Wala to. Balato ka na naman ha. Talo ako naman man doon, idol.